Kita yo, aduna iti nakabandera di nga nagnagan na because kasi ti ka-proud iti munisipyo iti nagapuanan dati kailian tayo kat aduna iti sumangbaypay nga meetings na actually kat dati Marcos Day malamang mamit nanto dagiti Marcos family lalo kini Ma'am Amy nagsak isuna nga Ilocos Norte tinagapuan iti top notcher kun taga Pinili pay. Wan dayta kailian tayo nga taga Barangay Balbuena ni Vanna Galacgac. Magna cum laude nga nag-graduate ti MSU ket tatan ket binigla namat ti ilimin ta nag top notcher so nga nakaragsak ta iti Pinili ta amo tayo mat nga nalaka iti ag number 1 ket nainayon naman isunan iti mapa iti Pilipinas ket tagtag-ayon na tinagan nga Pinili. Ano nagkapatsyara na sir? Board exam ti Food Technology. Inabak na lagi taga UP. Ket walon sa nga taga UP iti aday top 10 ket napagasatan isuna nga representing Mariano Marcos State University at naragsak iti rik nami nga kailian na. Anak din nga anak dito tayo sir? Ada iting pasami nga ordinansa granting kas incentives kadagiti ag top 10 iti anyaman nga board exam o bar exam ket isuna ti imuna nga recipient ket nakapimpintas ta umuna nga recipient top notcher pay. So the LGU headed by Mayor Romel Tamayo Labasan inyawat mi tatay bigat flag raising daytay 50,000 pesos nga kas incentive. Ano bracket na sir? Malaksid ka di top notcher ka rin iti sumarsaro mo pay apo di sir? Actually aside ka rin ordinance kami at apagiti ordinance sa aming granting incentives kadagiti mga bak iti sports kada academic on any contest nga ada iti top 5. Pero since diti kalakkalan ti kas incentive kin number 1 pay in isut inusarmi daging basis for granting her that kind of amount. Any other plans sir kan Galacgac para iti munisipyo? Ket makita yo aduna iti nakabandera di nga nagnagan na because kasi ti ka-proud iti munisipyo iti nagapuanan dati kailian tayo ket aduna iti sumangbaypay nga meetings na actually ket dati Marcos Day malamang mamit nanto dagiti Marcos family lalo kini Ma'am Amy nagsak isuna nga Ilocos Norte tinagapuan iti top notcher kun taga Pinili pay. O plano ti munisipyo sir na mga absorb kanya no? As of now, siguro mas deserve na daytay nangat nga ato nga posisyon kasi kadagiti nga panawan iti bakante nga posisyon ket medyo pangrugrugyan nga posisyon dadi nga caliber na ket talagang siguro pagdamagan tayo ket J State University nga nagraduaran na no anya iti plano da makidamag dayto no na dagiti plano kasi isuna ket DOST scholar. Sir, manaksi iti reto, kumusta tayo iti nga iti sanggol nga bayan ti Pinili? Ket kasi na po aktibo dagiti legislators tayo liplipas mi nga na-assess kada iti national validation iti SGLG and we are very hopeful nga makapag kami ulit kami manan nga SGLG passer. Naisamat dagiti validators so we are hoping and praying kung nangarod ni Apo Mayor Romel Labasan ket barbaring agkita kam tumanan di Manila Hotel for the awarding.